buzdolabına direkt tekrar yapıyoruz. Az önce ben yaptım ama o seferki çok kötü çıkmıştı. Şimdi tekrar aynı manzaraya koyuyorum. Birazcık bu sefer buzluğa mı baksak ya? Yok o abartı. Buzluğa bakmak abartı olacak. Buzluk abartı. Dur lan, sandalye gerek. Nerede? Size hemen yukarı koyuyorum efendim. Az önceki yaptığım ninja yıldızı hala burada duruyor. Arkadaşımız bu sefer. Bye bye. Later. Lan düşmüyor. Düşüyordum. Size bay bay. Bay bay. 3, 2, 1. Işıklar sönsün. Arkadaşlar bağırmak gerekiyor. Sesim ancak öyle geliyor. 3, 2, 1 açtım. Geliyorum. Yukarıda kimler varmış? Dur şimdi de buzluğa bakın. Şimdi buzluk abartı olsa da bakalım hocam. Ne zararı olur? Burada güzel bir şey de var. Goodbye. Bye bye. Uzun süre orada kalacaksınız. Kapattım. Orada ne yapıyoruz? Neyse. Biraz orada durun. Geliyorum şimdi. Dur hemen geliyorum. Selam. Güzel dondunuz mu? Tabletimde iyi ki donmuş. Su sıcaktı. Artık tabletime sarılar koyacağım. Ninja yıldızımız burada. Burada bu ninja yıldızını bilmiyorsanız yeni kanalıma gelin ve orada ninja yıldızı yazan videoma tıklayın, orada göreceksinizdir. Yakalandınız. Fışık fışık fışık. Arkadaşlar yeni bir şeyler isterseniz ya az önceki o attığım videoya ya da bu videonun altına yazın. Ne isterseniz ben onu da yaparım ve atarım ama araba falan istemeyin. Onlar çünkü kanatta yapılmaz. Görüşürüz. Ay bye bye. Gel. Gitmeye çalışıyorum. Yakalayıp evine götürelim. Ne diyor? Bye bye.